السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص الرياضيات للجد المشترك العلمي. درس الإسقاط في المستوى لا بروجيكسيون دون لو بلان. وغادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس اللي المعطيات ديالو كالتالي: soit ABC un triangle, D appartient à la droite AC mais D à l'extérieur de AC. يعني D, le point D appartenant ou appartient à la droite AC, mais elle existe à l'extérieur du segment AC. On considère M et N tels que BM égale à 1 demi BC et BN égale à 3 sur 4 BC, soit M' et N', les projetés de M et N sur la droite BD parallèlement à la droite AC. La première question, c'est construire la figure. C'est ce qu'on va essayer. غادي نرسمو الشكل. غناخدو مثلث ABC, une droite ABC. A, B, C. A, B, C. Et on a le point A appartient à la droite AC, mais à l'extérieur du segment AC. C'est-à-dire, on va tracer la droite AC et j'ai le choix de tracer ou bien D ici, ou bien ici, ou bien ici. Je vais prendre le point D dans cet emplacement. Et on a le point M est défini par cette expression BM égale à 1 demi BC. BM, c'est-à-dire BM égale 1 demi BC, c'est-à-dire que le point M est le milieu du segment BC. Je vais diviser le segment BC par 2. C'est ça la position du point M. BM égale à 1 demi BC. Et BN est égal à 3 sur 4, 3 quatrièmes BC. 3 sur 4 BC. Je vais diviser le segment BC par 4. غادي نقسمو القطعة BC على 4 ديال الأجزاء. إذا هذا 1 2 3 4. إذا لو بوان N 3 على 4 BC. 1 2 3 على 4 BC. هذا هو لو بوان N. شنو من بعد قالوا لنا بان نجيب شي ستيلو. ستيلو يا ستيلو فرق. هو قالوا لنا soit M' et N' les projetés de M et N sur la droite BD. Je vais tracer la droite BD. La droite BD. C'est à la droite BD. Donc, je nous dis M, M', elle a projeté le projeté de M sur BD parallèlement à AC. Je vais tracer la droite passant par le point M est parallèle à la droite AC et je vais obtenir le projeté de M sur la droite BD. Donc, approximativement, c'est M'. Et je vais tracer N'. N' est le projeté de N sur BD parallèlement à AC. Encore, je vais tracer la droite passante par le point N est parallèle à la droite AC. Et je vais obtenir le projeté de N sur la droite BD. C'est N'. C'est ça notre figure. C'est la première question. Maintenant, on va montrer que N
est le milieu du segment MC. N est le milieu du segment MC. يلا غادي نجاوبوا على هذا السؤال الثاني. كيفاش غادي نبينوا بأن M, deuxièmement, montrons que N est le milieu de MC. يلا شنو عندي في المعطيات؟ غادي نمشيو وحده بوحده. عندي بM كتساوي 1 على 2 BC. C'est-à-dire quoi? BM égale 1 demi BC. C'est-à-dire que le point M est le milieu du segment BC. C'est-à-dire M est le milieu de BC, le segment BC. Donc, si le point M est le milieu de BC, encore le vecteur MC égale à 1 demi BC. C'est-à-dire que BC égale à 2 MC car 2 MC car MC égale à BM. MC égale à BM. فهمنا؟ بما أن BM كتساوي 1 على 2 BC يعني أن النقطة M منتصف القطعة BC. يعني أن هنا ممكن نزيد بأن BC كتساوي 2 BM. يعني أن هذا راه منتصف. وممكن نعوض BC بMC. عفوا ممكن نعوض BM غنعوضها بMC. إذا وصلنا بأن BC كتساوي 2 MC. تفهمنا؟ BM كتساوي 2 MC. BC كتساوي 2 MC. يلا وشنو عندنا عاوتاني؟ دابا أنا الهدف ديالي هو نبين بأن لو بوان N est le milieu du segment CM ou bien MC. On a BM في هذه الحالة غناخدو BN اش كتساوي؟ BN كتساوي 3 على 4 BC. BN كتساوي 3 على 4 BC. أنا غير باش نشرح لكم شنو بغيت أنا ندير. بغيت نوصل بأن نكتب بأن المتجهة MN راه كتساوي 1 على 2 MC. هذا هو اللي فين بغيت نوصل. بغيت نكتب بأن المتجهة MN كتساوي 1 على 2 NMC باش نقولوا بأن لو بوان M est le milieu du segment MC. باش نوصل لهادي غادي ننطلق من BN. BN أنا بغيت MN. إذا غادي ندخل نقطة M غتعطيني هي BM بلس MN إيكال 3 على 4 BC. وهاد BC هادي ممكن نعوضها بجوج MC. ياك نعوضها بجوج MC. ولكن قبل من داكشي بلاتي نمشيو نديو هاد BM لهاد الطرف الثاني. غتعطيني MN كتساوي 3 على 4 BC ناقص BM ناقص BM. و BM اش كتساوي على حساب المعطيات؟ هي 1 على 2 BC. غنعوضها تساوي هي 3 على 4 BC ناقص 1 على 2 BC تساوي. إذا هنا غنوحد المقامات. جو في روندغ اون ميم دينوميناتور وغادي نسامبليفي. غادي ترجع عندي هنا نكتبها هنايا أن 3 على 4 BC موان 2 سور 4 BC. بعد ما وحدت المقامات إذا 3 ناقص 1 هي 1 على 4 BC. إذا MN إيكال أ 1 كار ديال BC. الربع ديال BC 1 على 4 BC. وقلنا بأن BC راه كتساوي 2 MC. دونك غادي نغومبلاسي BC باغ 2 MC. اش غتعطيني MN
égale à 1 quatrième, 1 sur 4 fois BC. وغادي نرومبلاسي قلنا BC بجوج MC fois جوج MC. وغادي نسامبليفي بجوج هنا وبجوج هنا. اش غتبقى ليا؟ MN كتساوي 1 على جوج MC. دونك MN égale à 1 demi MC. وهذا الشيء اللي بغيت نوصل ليه هنايا. من هنا غندوزو لهنايا. MN كتساوي 1 على جوج MC. Donc N est le milieu du segment MC. هذا هو لا كونكلوزيون اللي ما لقيتش فين نكتبها، بأن le point N est le milieu de MC. تفهمنا؟ يلا ندوزو للسؤال الثاني أو الثالث. السؤال الثالث اللي غتكون عنده علاقة بلا بروجيكسيون. غنحيد دابا هذا ونخلي غير هذا الشكل لأن غنحتاجوه الشكل. شنو غادي نمونطخيو؟ شنو بغينا نبينو؟ غنكتبوها هنايا باش يبان لنا شنو غنديرو. 3 montrons que le point N' est le milieu de M' D. M' D. اذا غنرجعوا للشكل لا فيغور ديالنا وغادي نهضروا شويه ونشرحوا كيفاش غنتعاملوا مع هذا السؤال هذا. انا بغيت نبين، انا عندي بان N c'est le milieu de MC. Donc je vais choisir une projection اللي غادي تحول لي لي بوين M à N, N à N', M M' et C à D. وهي اللي عاطينا في لي دوني. On considère la projection sur la droite. La droite BD. La projection sur la droite BD. Parallèlement à la droite A. La droite AC ou bien AD. On peut dire la droite AC ou bien la droite AD parce que AD il appartient à la droite AC. Et on va prendre la droite AD. AD. Donc, le projeté de M, c'est M', selon les données de M et M'. Le projeté de N, c'est N', selon les données de l'exercice de N et N'. Et le projeté du point C, c'est quoi le projeté du point C sur le point B, sur la droite BD, parallèlement à la droite AD. C'est automatiquement le point D. Et le projeté de C est, EST est D. Et puisque la projection بما أن المنتصف يحافظ على بما أن الإسقاط يحافظ على المنتصف. هنا ممكن نزيد هنايا شنو عندنا بأن N le milieu ديال MC, c'est-à-dire que MN égale à 1 demi MC. On a MN égale à 1 demi MC. هادو عندنا. إذن بما أن الإسقاط يحافظ على المنتصف et puisque la projection conserve le milieu, donc عندي شنو هو لو بروجتي ديال M هو M'. donc M'. شنو هو لو بروجتي ديال N c'est N'. N' égale شنو هو لو بروجتي ديال M c'est M'. عفوا قبل 1 demi غنديرو 1 demi
Il conserve le milieu. Donc, 1 demi, le proche des deux M, c'est M'. Et le proche des deux C, c'est quoi? C'est D. Le proche des deux C, c'est D. Donc, le vecteur M'N' égale 1 demi M'D. Le vecteur M'N' égale 1 demi le vecteur M'D. C'est-à-dire, donc, là, d'où M' est le milieu de M' des segments. Du segment M' D. Et c'est la fin de notre exercice. وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا اللي كنتمنى انني نكون توفقت في الشرح ديالو. وما بقى لي نقول لكم الا الى اللقاء في حصه مقبله ان شاء الله. والله يوفق الجميع.